Père céleste, je m'engage maintenant dans un voyage sacré de 8 heures en ta présence. Je dépose au pied de ta croix tout ce qui pourrait me distraire, toute hâte, toute anxiété. Je ferme les yeux de mon âme sur le monde et les ouvre entièrement sur toi. Je te demande de purifier mes pensées par le sang précieux de Jésus, de sanctifier mes intentions, et que chaque mot qui sort de ma bouche soit un acte d'adoration, une déclaration de foi et un parfum agréable devant ton trône de grâce. Esprit Saint, tu es le souffle de Dieu, la vie, la vérité. Je t'invite à remplir chaque cellule de mon être, à éclairer chaque recoin de mon cœur. Sois mon guide infaillible, mon enseignant divin, mon consolateur et mon souffle durant tout ce temps. Je me place humblement sous l'autorité souveraine de ta parole vivante, prête à recevoir ton amour, à déclarer tes vérités et à être profondément, irréversiblement transformé à ton image. Au nom puissant et glorieux de Jésus, mon Sauveur et mon Seigneur. Amen. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. L'Éternel, Yahvé, je suis, le Dieu qui existe par lui-même, l'Alpha et l'Oméga, la source de toute vie, le Créateur des galaxies et de la plus petite des créatures. Ce Dieu infini, éternel, saint et tout-puissant est mon berger. Non pas un maître distant, non pas un souverain inaccessible, mais un berger, un guide intime, personnel, plein de sollicitude. Il me connaît par mon nom. Il a tissé chaque fibre de mon être dans le sein de ma mère. Il compte les cheveux de ma tête. Il voit mes pensées avant même que je ne les forme. Il perçoit mes larmes dans le secret de la nuit. Il se réjouit de mes victoires et pleure avec moi dans mes défaites. Il est mon berger personnel et bienveillant, maître et serviteur à la fois. Et parce que cette vérité est le fondement inébranlable de ma vie, la conséquence est absolue, divine, certaine. Je ne manquerai de rien. Je décompose cette promesse et je la proclame sur chaque domaine de mon existence. Je proclame que je ne manquerai pas de provisions matérielles. Tu es Jéhovah Jireh, le Dieu qui pourvoit, et ma confiance est en toi pour mon pain quotidien, mon vêtement, mon logement, mes besoins professionnels. Je refuse l'esprit de pauvreté et d'inquiétude matérielle. Tu nourris les oiseaux du ciel, tu habilles les lits des champs. À combien plus forte raison prendras-tu soin de moi, ton enfant bien-aimé? Je proclame que je ne manquerai pas de paix au milieu de la tempête. Tu es Jéhovah Shalom, ma paix. Quand le chaos règne autour de moi, quand les nouvelles sont alarmantes, quand les relations sont tendues, tu es mon centre de calme inébranlable. Je proclame que je ne manquerai pas de force quand je suis faible. Tu es ma forteresse, ma tour forte, mon rocher. Quand mes forces physiques s'épuisent, quand mon courage vacille, les tiennes commencent. Ta puissance s'accomplit parfaitement dans ma faiblesse. Je proclame que je ne manquerai pas de sagesse quand je suis confus. Tu es la source de toute sagesse et de toute connaissance, et tu la donnes abondamment à celui qui la demande, sans reproche. Guide mes pensées, mes décisions, mes jugements. Je proclame que je ne manquerai pas de joie, car ta joie est ma force et ma portion. Je refuse la dépression et le découragement. Je proclame que je ne manquerai pas de grâce pour chaque jour, pour chaque défi, pour chaque pardon à accorder ou à recevoir. Je proclame que je ne manquerai pas d'amour, car tu es amour, et tu as déversé ton amour dans mon cœur par ton Esprit Saint. Père, je confesse les moments innombrables où j'ai vécu comme un orphelin, où j'ai regardé à mes ressources limitées et mes faiblesses au lieu de ta richesse infinie et de ta puissance illimitée. Je confesse mon anxiété, mon matérialisme, mon inquiétude, mon doute, mon autosuffisance. Pardonne mon incrédulité, Seigneur. Aujourd'hui, je choisis de planter ma foi fermement et radicalement dans cette vérité éternelle. L'Éternel est mon berger, je ne manquerai de rien. Que cette vérité imprègne mon esprit, mon âme et mon corps. Je prie maintenant pour tous ceux qui se sentent dans le manque, ceux qui manquent de nourriture, de logement, d'amour, d'espérance, de sens à la vie. Révèle-toi à eux comme leur berger suprême qui pourvoit à tout.
Il me fait reposer dans de verts pâturages. Il me dirige près des eaux paisibles. Mon berger divin, tu connais ma fatigue. Pas seulement la fatigue de mon corps épuisé par le labeur, mais la fatigue de mon âme lassée par les combats, la fatigue de mon esprit accablé par le poids des pensées. Tu vois l'agitation constante, le stress incessant, la pression écrasante que ce monde impose à mon être. Et tu ne te contentes pas de me dire « repose-toi », car souvent je ne saurais pas comment faire. Non, tu me fais reposer. Tu m'y conduis avec une infinie tendresse et patience. Aujourd'hui, je cesse de lutter contre ton appel au repos. J'arrête de vouloir tout contrôler par mes propres forces. J'accepte ton invitation à un repos véritable. Je dépose mes fardeaux, mes listes interminables de choses à faire, mes soucis, mes peurs, ma performance. Je m'allonge par la foi dans les verts pâturages de ta grâce illimitée. Je choisis de me nourrir de ta présence vivifiante, qui est plus satisfaisante que tout ce que le monde peut offrir. Dirige-moi près des eaux paisibles. Mon âme est assoiffée d'une paix profonde et durable. Je refuse de boire aux eaux troubles de l'amertume qui empoisonne, de la colère qui consume, de la peur qui paralyse, ou du divertissement vide qui ne comble jamais. Je viens à toi, Seigneur Jésus, la source d'eau vive. Calme les vagues de peur et de doute qui s'agitent en moi. Fais taire les voix de l'accusation, de la culpabilité, de l'anxiété qui résonnent dans mon esprit. Que ta paix, cette paix qui surpasse toute intelligence humaine, inonde mon cœur, mon esprit et même chaque fibre de mon corps physique. Que ma respiration se calme, que mes muscles se détendent, que mon esprit trouve la sérénité en toi. Seigneur, pardonne-moi pour toutes les fois où j'ai préféré l'agitation à ton repos, où j'ai couru partout en cherchant des solutions humaines, alors que tu m'offrais tes eaux paisibles. Apprends-moi à discerner ta voix douce qui m'appelle au calme, à la confiance. Je prie pour ceux qui sont épuisés physiquement, mentalement, émotionnellement, au bord du burn-out. Conduis-les, Seigneur, dans tes verts pâturages. Je prie pour ceux dont l'âme est agitée par la tristesse, le chagrin ou la confusion. Dirige-les près de tes eaux paisibles et rafraîchissantes. Il restaure mon âme. Il me conduit dans les sentiers de la justice, à cause de son nom. Holy, mon Dieu, mon âme a profondément besoin de restauration. Il y a des parties de moi qui sont brisées par le péché, les erreurs du passé. Il y a des blessures profondes causées par les paroles et les actions des autres. Il y a l'usure du temps, des épreuves et des désillusions. Je te présente mon âme entière comme un vase brisé entre tes mains de potier. Restaure-la, Seigneur. Restaure ma volonté, qu'elle soit entièrement alignée sur la tienne, et non sur mes désirs égoïstes ou les caprices de ma chair. Que ma volonté soit soumise à ta volonté parfaite. Restaure mes émotions, guéris les blessures profondes du passé, libère-moi de l'amertume, de la colère refoulée, de la jalousie qui empoisonne mon cœur. Remplis-moi de ton amour, de ta joie et de ta paix. Restaure mes pensées, renouvelle mon intelligence pour qu'elle ne se conforme pas au siècle présent, mais qu'elle soit transformée par le renouvellement de ta parole, pour discerner ta volonté bonne, agréable et parfaite. Chasse toute pensée négative, toute forteresse de l'ennemi dans mon esprit. Restaure mes souvenirs, lave-les par le sang de Jésus, et que seuls ceux qui te glorifient et qui m'édifient demeurent. Que tout traumatisme, toute image douloureuse soit effacée par ta grâce. Que mon âme te bénisse, ô Éternel, et que tout ce qui est en moi bénisse ton saint nom. Et une fois restauré, Seigneur, ne me laisse pas errer sans but. Conduis-moi. Je ne veux pas suivre mes propres sentiers, car ils mènent à la perdition, à la frustration et au regret. Je ne veux pas suivre les sentiers du monde, car ils mènent au vide, à la déception et à la vanité. Je choisis tes sentiers de justice. Même s'ils sont étroits, même s'ils demandent un sacrifice, même s'ils me coûtent ma zone de confort, je sais qu'ils mènent à la vie véritable, à la bénédiction et à la gloire. Guide chacun de mes pas aujourd'hui. Guide mes décisions, mes paroles, mes actions
mes réactions. Fais-le non pas parce que je le mérite, mais pour la gloire de ton propre nom, pour que ta sainteté soit manifestée à travers ma vie. Je confesse toutes les fois où j'ai repris le contrôle de ma vie, où j'ai choisi mes propres voies. Ramène-moi sur tes sentiers justes. Je prie pour les âmes brisées, pour ceux qui ont perdu leur chemin. Restaure-les, Seigneur, et conduis-les dans ta justice. Quand je marche dans la vallée de l'ombre de la mort, je ne crains aucun mal, car tu es avec moi. Seigneur, tu n'as jamais promis une vie sans vallée. Tu as promis ta présence dense la vallée. Je regarde maintenant les vallées dans lesquelles je marche, ou celles qui se profilent à l'horizon de ma vie. La vallée de la maladie qui affaiblit mon corps, la vallée du deuil qui brise mon cœur, la vallée de l'échec financier qui me déstabilise, la vallée de la solitude qui m'isole, la vallée de l'incertitude qui trouble mon esprit. L'ombre de la mort, de la destruction, du désespoir semble parfois si réelle, si menaçante, si envahissante. Mais aujourd'hui, au milieu de cette vallée, je fais une déclaration solennelle de foi, une proclamation de victoire. Je ne crains aucun mal. Non pas parce que le mal n'existe pas, car je suis conscient de sa réalité et de sa puissance, mais parce que tu es avec moi. Ta présence, Immanuel, Dieu avec nous, est plus grande que ma peur. Ta lumière est plus puissante que l'ombre la plus dense. Ta vie est plus forte que la mort la plus implacable. Je renonce à la peur de l'avenir, de l'inconnu. Je renonce à la peur de l'échec, du rejet. Je renonce à la peur de la maladie, de la douleur. Je renonce à la peur de la mort, de la séparation. Je renonce à la peur du jugement des hommes, de la critique. Je choisis de marcher, de continuer à avancer, un pas après l'autre, non pas dans mes propres forces, mais en fixant les yeux sur toi, mon compagnon de route infaillible, mon roc, mon bouclier. Je confesse ma peur, Seigneur, je te la remets. Pardonne-moi de l'avoir laissé grandir dans mon cœur et de l'avoir écouté plus que ta voix souveraine. Je reçois maintenant ton parfait amour qui bannit toute crainte. Je prie pour tous ceux qui sont paralysés par la peur, qui sont piégés dans une vallée sombre. Fais-leur sentir ta présence tangible, qu'ils sachent qu'ils ne sont pas seuls. Sois leur courage, leur force, leur espérance. Ta houlette et ton bâton me rassurent. Niais. Dans la vallée, ta présence n'est pas passive, elle est intensément active, dynamique, protectrice. Ta houlette est l'instrument qui me tire en arrière quand je m'approche du danger, quand je suis tenté de m'égarer du sentier sûr. C'est le crochet qui me sauve quand je tombe dans une crevasse, quand je trébuche dans mon cheminement. Merci Seigneur pour les fois où tu m'as corrigé, pour les fois où tu m'as dit non par ta parole ou par ton esprit. Ta discipline n'est pas une punition, mais une preuve de ton amour, de ta sollicitude. Elle me protège de mes propres erreurs, de mon imprudence, de mon ignorance. Ton bâton est l'arme qui me défend contre les prédateurs, contre le lion rugissant qui cherche à dévorer, contre les loups de la division et de la haine qui s'infiltrent dans les relations, contre les serpents du mensonge et de la tromperie qui s'insinuent dans mon esprit, contre les attaques directes de l'ennemi. Savoir que tu me protèges activement, que tu combats pour moi, voilà ce qui me rassure profondément. Je ne suis pas seul et je ne suis pas sans défense. Tu es mon guerrier, mon défenseur, mon bouclier invincible. Je me repose entièrement dans cette double assurance. Ta direction ferme et ta protection puissante. Je prie pour ceux qui se sentent vulnérables, menacés, attaqués de toutes parts. Montre-leur ta houlette qui les guide et ton bâton qui les défend, qu'ils trouvent leur réconfort et leur sécurité en toi seul. Tu dresses devant moi une table, en face de mes adversaires. Tu oins d'huile ma tête, et ma coupe déborde. Quelle image extraordinaire de victoire et d'honneur. Tu ne me caches pas de mes adversaires. Tu m'élèves et tu m'honores publiquement, même en leur présence. Que mes adversaires soient des personnes physiques qui me veulent du mal, des circonstances difficiles qui semblent s'acharner, ou des forces spirituelles qui m'attaquent. Tu prépares pour moi un festin de victoire. Devant leur jalousie, leur critique, leur opposition, tu déclares que je suis à toi,
que je suis ton enfant bien-aimé et que tu me justifies. Tu me célèbres. Merci pour cette table, Seigneur. Merci pour le pain de ta parole qui me nourrit, pour la coupe de la nouvelle alliance qui me purifie et me donne la vie éternelle. C'est la table de la communion avec toi, le repas du Seigneur. Tu oins ma tête d'huile. Je reçois cette onction d'huile, sainte comme un signe de joie qui remplace le deuil, de guérison pour toutes mes blessures, de consécration pour ton service. Que la présence du Saint-Esprit soit comme une huile fraîche qui coule sur ma vie aujourd'hui, apportant la consolation, la force et la sagesse. Et ma coupe, Seigneur, elle n'est pas à moitié vide, elle n'est même pas pleine, elle déborde. Tu n'es pas un Dieu de suffisance juste, tu es un Dieu d'abondance super exubérante. Tes bénédictions, ta grâce, ton amour, ta miséricorde se déversent dans ma vie, non seulement pour me combler, mais pour que je puisse à mon tour les déverser sur les autres. Je reçois cette abondance divine. Je refuse une mentalité de manque et de pauvreté spirituelle. Ma coupe déborde. Je prie pour ceux qui se sentent vaincus, humiliés, dévalorisés. Dresse pour eux une table de victoire, Seigneur, et montre-leur ton honneur. Je prie pour ceux qui sont dans la sécheresse spirituelle, émotionnelle ou financière. Fais déborder leur coupe, ô Dieu d'abondance. Oui, le bonheur et la grâce m'accompagneront tous les jours de ma vie, et j'habiterai dans la maison de l'Éternel jusqu'à la fin de mes jours. Ceci est ma certitude inébranlable. Ce n'est pas un espoir fragile, mais une promesse scellée par ton serment. Ton bonheur, le Tov divin, ta bonté inhérente et ta grâce, ton Hesed, ton amour fidèle et inconditionnel, ne sont pas des visiteurs occasionnels. Ils sont mes gardes du corps, mes compagnons constants, mes poursuivants divins. Ils me poursuivent, ils me suivent, ils m'entourent de toutes parts, dans les jours de soleil et les jours de pluie, dans la joie la plus éclatante et dans la peine la plus profonde. Tous les jours de ma vie, de mon premier souffle à mon dernier soupir, ta bonté et ta grâce sont avec moi. Je m'appuie sur cette promesse inébranlable et la destination finale est assurée. Ma véritable maison n'est pas ici-bas, dans ce monde passager. Mon cœur soupire après toi. J'habiterai dans ta maison. Je demeurerai dans ta présence pour l'éternité, face à face. Cette vie terrestre n'est qu'un pèlerinage, un passage. Mon avenir est scellé en toi. Cette espérance glorieuse ancre mon âme et donne un sens à toute ma vie. Merci, mon berger, mon hôte, mon Père bien-aimé. Merci pour la totalité du psaume 23, qui est un baume pour mon âme. Père, maintenant que mon âme est en paix et nourrie dans l'intimité du bon berger, je me lève avec une foi renouvelée pour proclamer les vérités puissantes et les promesses inébranlables du psaume 91. Je ne suis pas seulement une brebis douce et dépendante de mon berger, je suis aussi un soldat dans ton armée, armé de ta parole. Je saisis ce psaume comme un bouclier impénétrable et une épée tranchante. Celui qui demeure sous l'abri du Très-Haut repose à l'ombre du Tout-Puissant. Le secret de cette protection est la demeure. Ce n'est pas une visite occasionnelle, une prière rapide. C'est une posture de vie. C'est ma résidence permanente. Aujourd'hui, je fais le choix conscient et délibéré de demeurer sous ton abri, ô El Elyon, Dieu Très-Haut. Je choisis de vivre, de respirer, de penser, d'agir depuis ce lieu secret de ta présence, de ton autorité. Je ne cherche pas refuge dans l'argent, dans les relations humaines, dans mon travail, dans les divertissements ou dans mes propres forces. Je demeure en toi, et c'est là, et là seulement, que je trouve le vrai repos, le repos de mon âme et de mon esprit, à l'ombre de tes ailes protectrices, protégé par ta puissance illimitée, toi, El Shaddai, le Dieu tout-puissant qui est suffisant pour tout. Je m'enracine en toi. Je dis à l'Éternel, mon refuge et ma forteresse, mon Dieu en qui je me confie. Maintenant je dis, ma bouche doit s'aligner avec ma position. Je ne le pense pas seulement, je le proclame. Je le dis à l'Éternel pour affirmer ma foi. Je le dis à mon âme pour l'encourager et la calmer. Et je le dis aux puissances des ténèbres
pour leur montrer ta souveraineté. Je dis à l'Éternel, tu es mon refuge contre toutes les tempêtes de la vie, contre les attaques inattendues, contre les pressions du monde. Tu es ma forteresse, inexpugnable, impénétrable, face à toutes les attaques de l'ennemi. Tu es mon Dieu, mon aile, et je place la totalité de ma confiance en toi seul. Pas en moi-même, pas dans les plans des hommes, pas dans les systèmes de ce monde, mais entièrement en toi. Je te fais confiance sans réserve, car c'est lui qui te délivre du filet de l'oiseleur, de la peste et de ses ravages. Je proclame que tu es mon libérateur. Tu me délivres des pièges cachés que l'ennemi a tendus pour moi, les pièges de la tentation insidieuse, le piège du mensonge qui déforme la vérité, le piège de la tromperie subtile, le piège de l'amertume qui me lie, le piège des mauvaises relations qui me tirent vers le bas, le piège de la procrastination. Ouvre mes yeux pour les voir et donne-moi la sagesse divine de les éviter, la force d'y échapper. Tu me délivres de la peste et de ses ravages. Je proclame ta protection divine sur mon corps contre toute maladie, toute infection, toute contagion, toute épidémie, visible et invisible. Je place ma santé physique, ma vitalité, sous ton autorité souveraine. Je refuse la maladie. Il te couvrira de ses plumes, et tu trouveras un refuge sous ses ailes. Sa fidélité est un bouclier et une cuirasse. Tu me couvres de tes plumes. Je me visualise comme un poussin innocent, en sécurité sous les ailes protectrices de sa mère. C'est un lieu de chaleur, de tendresse, de sécurité et d'intimité. Rien ne peut m'atteindre là. Les flèches de l'ennemi ne peuvent pénétrer tes plumes. La tempête ne peut m'atteindre sous tes ailes. Je me réfugie en toi, mon rocher éternel. Et ta fidélité, elle n'est pas un sentiment fluctuant, c'est une arme puissante. C'est mon bouclier qui éteint les flèches enflammées de l'accusation, du doute, de la honte que l'ennemi me lance. C'est ma cuirasse qui protège mon cœur des blessures émotionnelles, des coups inattendus, des flèches spirituelles. Je m'enveloppe de ta fidélité inébranlable. Tu ne craindras ni les terreurs de la nuit, ni la flèche qui vole de jour, ni la peste qui marche dans les ténèbres, ni la contagion qui frappe en plein midi. Au nom de Jésus, je me lève avec une autorité divine contre tout esprit de peur et de panique. Je ne craindrai pas. Je ne craindrai pas les terreurs de la nuit, les cauchemars qui troublent mon repos, l'insomnie qui vole ma paix, l'anxiété qui monte dans le silence des heures sombres. Je ne craindrai pas la flèche qui vole de jour, l'accident soudain, la mauvaise nouvelle inattendue, l'attaque verbale féroce, la calomnie lancée contre ma réputation. Je ne craindrai pas la peste qui marche dans les ténèbres, la maladie insidieuse qui se développe en secret, la dépression qui s'installe lentement, le complot ourdi dans le secret pour me nuire. Je ne craindrai pas la contagion qui frappe en plein midi, le danger visible, la crise publique, la panique collective, la menace manifeste. Je suis couvert pour les 24 heures de la journée, dans le visible et l'invisible, dans l'obscurité et dans la lumière. La peur n'a pas de place en moi, car tu m'as donné un esprit de puissance, d'amour et de sagesse, et non un esprit de timidité. Que 1000 tombent à ton côté et 10 000 à ta droite, tu ne seras pas atteint. De tes yeux seulement tu regarderas, et tu verras la rétribution des méchants. Seigneur, même si le chaos et la destruction règnent tout autour de moi, même si la mort frappe à ma gauche et à ma droite, je déclare par la foi que je ne serai pas atteint. Je me place, ainsi que ma famille, mes biens, mes projets, sous une bulle de protection divine. Ce n'est pas de l'arrogance, mais une confiance radicale, une foi inébranlable en ta promesse. Pourquoi? Car tu es mon refuge, ô Éternel. Parce que j'ai fait de toi, le Dieu très haut, ma demeure, ma retraite secrète. Ma sécurité ne dépend pas des circonstances mouvantes, elle dépend de ma position en toi, mon rocher éternel. Car tu es mon refuge, ô Éternel. Tu fais du Très-Haut ta retraite. Aucun malheur ne t'arrivera. Aucun fléau n'approchera de ta tente. Je prends cette promesse au mot.
Je la grave sur les poteaux de ma maison. Je la proclame sur ma famille, sur mes relations, sur mes finances, sur mon corps, sur mon esprit, sur mes projets, sur mon ministère. Aucun malheur, aucun fléau. Je dresse un périmètre de sécurité spirituelle autour de tout ce qui m'appartient, scellé par le sang précieux de Jésus. Toute attaque de l'ennemi est annulée, toute malédiction est brisée, toute maladie est chassée, car il ordonnera à ses anges de te garder dans toutes tes voies. Ils te porteront sur les mains, de peur que ton pied ne heurte contre une pierre. Père, je te remercie pour le ministère invisible mais puissant de tes anges. Je reçois par la foi que tu as donné des ordres spécifiques à ton armée céleste pour me garder, me protéger et même me porter au-dessus des obstacles et des pièges. Merci pour cette protection surnaturelle, cette intervention divine dans le quotidien. Tes anges me précèdent, ils me suivent, ils m'entourent. Je déclare que je suis sous surveillance divine constante. Tu marcheras sur le lion et sur l'aspic. Tu fouleras le lionceau et le dragon, et tu me donnes aussi l'autorité. Je ne suis pas passif face à l'ennemi. Je marche sur le lion, la persécution ouverte, l'intimidation, l'adversité féroce, et sur l'aspic, l'attaque cachée, la trahison sournoise, le venin des mots empoisonnés. Je foule le lionceau, les jeunes menaces, les petites tentations qui cherchent à grandir, et le dragon, les puissances démoniaques anciennes, les forteresses spirituelles établies. Au nom de Jésus, je prends autorité sur toute force du mal, toute principauté, toute puissance qui s'oppose à ta volonté dans ma vie, dans ma famille, dans mon travail, dans mon Église. Je ne suis pas une victime. Je suis un vainqueur en Christ Jésus, mon Seigneur. Puisqu'il m'aime, je le délivrerai. Je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Il m'invoquera, et je lui répondrai. Je serai avec lui dans la détresse. Je le délivrerai, et je le glorifierai. Je le rassasierai de longs jours, et je lui ferai voir mon salut. Ô Seigneur, c'est toi qui parles maintenant. C'est ton cœur qui se révèle à la fin de ce psaume. Tu révèles le secret le plus profond de toute cette protection et de ses promesses. Le secret, ce n'est pas une formule magique, c'est une relation d'amour intime et une connaissance mutuelle. Tu dis, puisqu'il m'aime. Seigneur, je réponds, je t'aime, Père. Mon amour est imparfait, faible, mais il est sincère. Augmente mon amour pour toi, purifie-le. Que je t'aime de tout mon cœur, de toute mon âme, de toute ma force, de toute ma pensée. Tu dis, je le protégerai, puisqu'il connaît mon nom. Seigneur, je réponds, je veux connaître ton nom, non pas juste tes titres, mais ton caractère profond. Révèle-toi à moi, Yahvé Rofa, mon guérisseur, Yahvé Tzidkenu, ma justice, Yahvé Shama, l'Éternel est là. Tu dis, il m'invoquera, et je lui répondrai. Seigneur, je réponds, je m'engage à t'invoquer sans cesse. Je t'invoque maintenant pour ma famille, pour mon Église, pour ma nation, pour les âmes perdues, pour les malades. Et je crois, je sais, que tu me réponds. Tu dis, je serai avec lui dans la détresse. Seigneur, je réponds, merci. Ta promesse d'être avec moi dans la détresse est mon plus grand réconfort. Je ne crains plus la détresse, car tu y es. Tu dis, je le délivrerai et je le glorifierai. Seigneur, je réponds, je reçois ta délivrance pour chaque situation difficile et je te donne toute la gloire. Tu es digne de toute louange. Tu dis, je le rassasierai de longs jours. Seigneur, je réponds, je reçois ta promesse d'une vie pleine et satisfaisante, riche de sens et de ton esprit, une vie abondante pour accomplir le but pour lequel tu m'as créé. Tu dis, et je lui ferai voir mon salut. Seigneur, je réponds, montre-moi ton salut, montre-moi Jésus, mon Sauveur, chaque jour, plus clairement. Que ma vie entière te glorifie jusqu'au jour où je te verrai face à face. Père éternel, merci du fond de mon cœur pour ces 8 heures passées dans l'intimité, la profondeur et la puissance de ta parole. Mon âme a été apaisée, nourrie et restaurée par l'intimité du psaume 23. Mon esprit a été fortifié,
armé et empli d'autorité par la puissance du psaume 91. Je ne suis plus le même qu'au début de cette prière. Je suis transformé par ta présence. Je repars de ce temps précieux avec la paix du berger inébranlable, la confiance de la brebis aimée, la sécurité de la forteresse imprenable et l'autorité du soldat de Christ. Que ces paroles que j'ai prononcées ne restent pas de simples mots dans cette pièce, mais qu'elles deviennent la réalité vivante, palpable et manifeste de chaque instant de ma vie, de ma famille, de tout ce qui me concerne. Je scelle ce temps de prière, ces déclarations et ces requêtes dans le sang précieux de l'agneau, dans le nom tout-puissant de Jésus-Christ, mon Rédempteur. Et maintenant, que l'Éternel me bénisse et me garde, que l'Éternel fasse luire sa face sur moi et m'accorde sa grâce, que l'Éternel tourne sa face vers moi et me donne la paix qui surpasse toute intelligence. Au nom du Père, du Fils et du Saint-Esprit. Amen.